Ыам ыйын 17-19 күннэригэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев кэриэһигэр көҥүл тустууга Россия студеннарын чемпионата Дьокуускайга аан бастаан тэрилиннэ. Хапсыһыылар көбүөрдэрэ Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыһыгар тэлгэннилэр. Дагестан, Осетия, Красноярскай, Бурятия, Тыва курдук тустуу хайдыбыт 32 регионнарын бөҕөстөрө күөн көрүстүлэр. Аан дойду студеннарын чемпионатыгар сүүмэрдиир суолталаах 200 күн устата ыытыллыбыт сытыы, тыастаах барахсыылардаах киирсиилэргэ күүстээхтэр, үчүгэй бэлэмнээхтэр кыайыылары ситистилэр. Кыайыы үөрүүтэ, хотторуу хомолтото хаһан да буоларын курдук бүтэһик да күннэлэргэ тэтимнээх тустуулар, кытаанах ыгааһыннар баһаарыылара, күүс-кыах өрөгөйдөөһүнэ, бэртэр самнарсыылара барыта баар буоллулар. Саха сирин үрдүк үөрэхтэрин кыһаларыттан кыһыл көмүс мэтээллэри 70 киилэҕэ Чурапчыттан Олег Фомин, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университеттан 74 киилэҕэ Станислав Свинобоев, Хотугу Осетия Владикавказ университетыгар үөрэнэр Үөһээ Бүлүүчата 125 киилэҕэ Харысхан Баппаҕай кыһыл көмүс мэтээли хаһаайыннарынан буоллулар. Чурапчы институтуттан Любомир Ашеин үрүҥ көмүс, Ньургун Терентьев, Эдуард Попов, Константин Капрунов, Анатолий Никитин, Максим Кирович Аммосов аатынан университет студеннара Алексей Копылов, Александр Авелов, Александр Иванов, Андриан Ленскэй, Никита Хапронов, Никита Хабаров боруонса мэтээллэри ылаттаатылар. Кэлин сылларга тахсыылаах тустуулары көрдөттүү 22 саастаах Чурапчы институтун студена Олег Фомин бэйэтин кыаҕар куруутун эрэллээх. Бастакы курукка уллаана бу Бурятия хотторбут уолбун реванш, реванш ыллым. Данил Кривов диэн Калининград уола, Калининградка үөрэнэр. Ол уолу кыайдым 9-0. Онто иккис курукка Тувин уолун кыайдым. Онно бу полуфиналга уллаана Константин Топшиноевы кытта кииристим. Онно бу финалга Кемерово уолун 12-2 кыайдым. Элбэҕи күүтэр-кэтэһэр өссө биир 21 саастаах эдэр бөҕөспүт Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет бастакы курсугар үөрэнэр Станислав Свинобоев 74 киилэҕэ бастаата. Бастакы схватка Мария ыараханнык ааспыта. Илиим атаам хам тутаайыспыта. Онтон уже иккис схваткалар уже арий үчүгэй буолбут онно бу киһи вообще үчүгэй баартын тоҕоро. Та яһаным хэттон текке вообще ровно. Элбэҕи диэбэппин. Хэттон хэтте чистай хэттон аҕыс. Саха студент бөҕөстөрө 14 мэтээллэннилэр. Хамаанданан түмүккэ Хотугу-Илиҥҥи федеральнай университет бастаата, Чурапчы физкультура уонна спорка института иккис, Хотугу Осетияттан Владикавказ университета үһүс бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Кыайыыны аҕаларга биһи университеппыт бары көҕүлээһиннэрин өйөөһүнүнэн кыайыыны аҕаллыбыт. Онно ол курдук спортсменнары бэлэмнээһиҥҥэ биһиэхэ көмөнү оҥордулар туох баар структура барыта финансово-экономическое управлениеттан управление студенческим развитием, медиаполитика, ону таһынан Центр физического воспитания и развития студенческого спорта, институппут, кафедраларбыт, руководстволарбыт, проректордарбыт, образовательный хайысхаларбыт, научнай хайысхаларбыт түмэммит бу кыайыыны аҕаллыбыт. 14 киһиттэн хастааптаах киирбитэ. Старший тренерынан Кирилл Николаевич Захаров, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ киирбитэ хомуйан хамаандатын. Тон команда бэлэмнэннэ уонна түмүк үчүгэй. Бу Россия чемпионатыгар команданан иккис миэстэ, онон уолаттар бэйэлэрин таһымнарыгар үчүгэйдик туһуннулар. Эдэр тустууктарбыт түһэн биэрбэтилэр, дьиэлэригэр-уоттарыгар уйулҕа хамсыыр сэргэ хапсыһыыларын көрдөртөөтүлэр. Бөҕөстөрбүт аны бүтүн Россиятааҕы универсиадаҕа уонна аан дойду студеннарын чемпионаттарыгар тустуохтара. Ситиһии тосхойдун!